Mazal yumayen naf iman-nneɣ deg useggas ajdid. Mebruk, ad ken-ibarek Ṛebbi deg useggas 1976. Ula yiwen ur issin acu ara yilin deg ubrid-is. Lameɛna win yettaṭṭafen deg Ṛebbi ur yettagad ara. Imken deg useggas-agi zdat-neɣ ad iban igenni ajdid, lqaɛa tajdiṭ, ɣef i aɣ-ihder Ṛebbi deg wawal-is. Ittwakteb s lweɛd Ṛebbi, nettraǧu igenwan ijdiden d lqaɛa tajdiṭ anda ara yezdeɣ lḥeqq. Ass-nni ur tettili wara lmizariya, ad tili lehna gar leǧnas n ddunit. Ddnub ur ittili wara, alaxaṭer ittwakteb, igenni amezwaru d lqaɛa tamezwarut ad xfun. Lebḥer ur ittili wara maḍi. Tamezduɣt n Ṛebbi ad tili gar medden, ad izdeɣ yid-sen, ad yili llumas. Ṛebbi s yiman-is ad yili yid-sen, ad yili d Ṛebbi-nsen. Ad isfeḍ mkul imeṭṭi seg wallen-nsen, lmut ur tettili wara maḍi. Ur ittili la lḥazen, la leɛyaḍ, la leɛtab, imi xfant leḥwayeǧ timezwura. Win iqqimen ɣef lkursi yenna-d, ad rreɣ leḥwayeǧ akk d tijdidin. Medden akk ḥemmlen ayen yellan d ajdid. Ṭumubil ajdid iteddu mliḥ, axxam ajdid zdigit, qwan leḥyuḍ-is, taqendurt tajdiṭ tecbeḥ, teṣfa, iqwa lkettan-is. Lameɛna, akken ay ɣriɣ seg lina, leḥwayeǧ am tigi ad xfunt yiwen wass, mi ara yexleq Ṛebbi igenni ajdid, lqaɛa tajdiṭ. Ass-nni medden ur tteklen ara ɣef leḥwayeǧ n ddunit, ṛṛzeq, tmurt, neɣ isem imechuren. Daymi i d-yenna Ṛebbi, ur jemmɛet ara iman-nwen igerrujen ɣef lqaɛa, lameɛna jemɛet iman-nwen igerrujen deg yigenni. Nehder-awen mkul ddurt, mačči ɣef rrbeḥ n ddunit, lameɛna ɣef laxert, alaxaṭer neẓra deg wayen akk iḍerrun deg ddunit wussan-agi, Ṛebbi ur ittɛeṭṭil ara ad ikemmel lweɛd-is. Ur ittɛeṭṭil ara ad iḥkem ɣef ddunit-agi ixesren, wid i tt-izedɣen, dɣa ad ixleq ddunit tajdiṭ, anida ad tili lehna, alaxaṭer ad yili lḥeqq. Ad yili lḥeqq, alaxaṭer dinna ara yeḥkem Ṛebbi, mačči d bunadem d ccehwat-is. Ɛni ur neḥwaǧ ara ul ajdid, d tudert tajdiṭ, iwakken ara nuklal amkan deg yigenni ajdid, deg lqaɛa tajdiṭ, anida ara yeḥkem Ṛebbi, anida ara yili lḥeqq? Ittwakteb, ula yiwen ur ittuqim tafawet n lkettan ajdid ɣef llebsa taqdimt, alaxaṭer tafawet-nni ad tawi kra n llebsa, acerreg ad imɣur. Tfehmem a leḥbab, acḥal medden tebɛen leɛwayed i asen-iǧǧan lejdud-nsen, tebɛen ddin, lameɛna ulawen-nsen mazal ččuren d lbaṭel. Meyyzet swaswa imeslayen ɣef wayen nḥebbir wussan-agi, imi d-yenna Ṛebbi, axemmem-iw mačči d axemmem-nwen, iberdan-iw mačči d iberdan-nwen. Annect ɛlayit igenwan sennig lqaɛa, annect ɛlayit ixemmim-iw ɣef axemmem-nwen, iberdan-iw ɣef iberdan-nwen. D Ṛebbi i d-yennan diɣen, luma-agi teskabar-iyi s uqemmuc, lameɛna ul-is ibɛed fell-i. Bunadem ittmuqul ɣer wayen ikkaten ɣer wallen, lameɛna Ṛebbi ittwali wul. Yiwen wass Sidna Ɛisa yeḥkem ɣef at ddin n tmurt anida yella lweqt-nni. Yenna-yasen, at sin udmawen, alaxaṭer tettemcabim ɣer izegwan ijegran iḍehren berra cebḥen, lameɛna daxel ččuren d iɣsan n lmegtin, mkul ṣṣifa n lwessex. Berra tbanem amzun d iḥeqqiyen ɣer imdanen, lameɛna daxel teččurem d asteɛmel d lbaṭel. Imeslayen-agi weɛren, lameɛna ɛni mačči d tidet? Ilzem-aɣ ad nmeyyez ulawen-nneɣ, ad nẓer ma ula d nekkni ur nettuqim ara tfawet n lkettan ajdid ɣef llebsa taqdimt. Yeɛni, ma ur netbeɛ ara ddin d lefɛul lɛali, iwakken ad nban d iḥeqqiyen, lameɛna imken ulawen-nneɣ ččuren d lxedɛa. Isefk-as i mkul yiwen ad iqebbel wul ajdid, uqbel ara yesɛu amkan deg lqaɛa tajdiṭ, anida ara yili Ṛebbi s luma-s. Akken ara yebdu aseggas-agi ajdid, bɣiɣ ad ken-sfehmeɣ ɣef tesɛa n lbarakat tijdidin i yezmer ad ken-d-yawi Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Netta i d-yusan sɣur Ṛebbi ad aɣ-ifru yid-s, imi d-yusa ad ikkes ddnub i mkul win itteklen fell-as. Sidna Ɛisa ittak tudert tajdiṭ i kul win i t-iqeblen. Ittwakteb, ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini usiɣ-d i wakken wid itteklen fell-i ad sɛun tudert, ad tt-sɛun s ṭṭaqa. Ifka-aɣ-d Ṛebbi tudert n dayem, tudert-agi tella deg Mmi-s. Sidna Ɛisa yettak-aɣ lɛafya tajdiṭ, ma neqbel-it deg wulawen-nneɣ. D ddnub i aɣ-itekksen lehna. Sidna Ɛisa yusa-d ad ikkes ddnub-nni. Yenna-d Sidna Ɛisa, ǧǧiɣ-awen lɛafya, fkiɣ-awen lɛafya-inu. Ur awen-tt-ttakeɣ ara akken i tt-ttaken wat ddunit. Ul-nwen ur issefk ara ad yugad. D yiwen n ṛṛsul n Sidna Ɛisa ijerrben lɛafya-nni i d-innan, lɛafya n Ṛebbi yifen kul lfehma, ad tjemɛ ulawen-nwen d ixemmimen-nwen deg Ɛisa Lmasiḥ. I wid yettqelliben lḥurya, ad tafem ɣer Sidna Ɛisa. Yenna-d Sidna Ɛisa, ma tettdumum deg wawal-iw, kunwi d tidet d ṭṭulba-w. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Lemmer ad ken-yerr Mmi-s Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Yenna-d Bulus, ṛṛasul n Sidna Ɛisa, ihi beddet deg lḥurriya s i aɣ-irra Lmasiḥ d iḥerriyen. Ḥaca d wid iteddun ɣer zdat, ittqelliben ayen ibɣa ad sen-d-yefk Ṛebbi deg Sidna Ɛisa, ara yafen lbaraka tajdiṭ. Sidna Ɛisa ittak tazmert tajdiṭ. Yenna-d Bulus, zemreɣ i kulci s win i yi-sseǧhden. Sseǧhdet iman-nwen deg Ssid, di lǧehd n tazmert-is. Selset iman-nwen s lḥerj n Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tɛaṣum tiḥila n Cciṭan. Uqbel ara yezmer walbeɛḍ ad yekcem ɣer igenni ajdid, d lqaɛa tajdiṭ, anida yella Ṛebbi, issefk-as ṣṣfawa tajdiṭ. Ittwakteb wid yellan deg Ɛisa Lmasiḥ, ṣelben tanefsit d ccehwat-is. Ma nedder s Ṛṛuḥ, ad nelḥu diɣen s Ṛṛuḥ. Lfakya n Ṛṛuḥ d taya, lmaḥiba, lefṛeḥ, lɛafya, ṣṣber, lxir, lǧuda, ṣṣedq, ssehla, aḥkam n tnefsit, yeɛni aḥkam n yir ṭṭbiɛa. Sidna Ɛisa yettak lefṛeḥ ajdid i win i d-yettasen ɣur-s. Ḥaca d win iɛerḍen tamemt yufan acḥal ay telha. Yenna-d Bulus, nettzuxxu di Ṛebbi s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yis i aɣ-d-iwweḍ ferru. Yenna-d Sidna Ɛisa, armi d tura ur tessutrem ula d kra s yisem-iw. Sutret, ad ken-d-yaweḍ, iwakken ad ittukemmel lefṛeḥ-nwen. Win yesɛan lefṛeḥ deg ddunit, d win yesɛan lemɛacra d Ṛebbi. D Sidna Ɛisa i aɣ-ittaken lemɛacra tajdiṭ. Ittwakteb, walit, anta lmaḥiba i aɣ-d-ifka Baba-tneɣ Ṛebbi, imi nettusemma d arraw-is. Wid irkul ittawi Ṛṛuḥ Ṛebbi d arraw Ṛebbi. Yusa-d ɣur-wen Ṛṛuḥ i ken-irran d arraw Ṛebbi, iwakken nezmer ad nenṭeq Aba, yeɛni Baba. Ṛṛuḥ s yiman-is icehhed s ṛṛuḥ-nneɣ nella d arraw Ṛebbi. Tettuɣalem d arraw Ṛebbi s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Kunwi iḥessisen iḍ-agi tesɛam tteḥqiq deg Sidna Ɛisa ara tafem tteḥqiq ajdid. Yettwakteb mačči d ṛṛuḥ lxuf i aɣ-d-ifka Ṛebbi, lameɛna d ṛṛuḥ n tezmert, lmaḥiba d lɛeqliya. Ssneɣ win s yumneɣ, ḥeqqeɣ deg yiman-iw yesɛa tazmert Sidna Ɛisa s ara yejmeɛ lamana-inu alma d ass-nni, yeɛni asmi ara nbedd zdat Ṛebbi. Wid merra yetteklen ɣef Sidna Ɛisa sɛan timerǧiwt tajdiṭ. Tzemrem kunwi, iḥessisen iḍ-agi, ad tinim illa amkan deg lǧennet fell-awen? Acḥal yid-wen ara yinin, ncallah, ma yebɣa Ṛebbi? A leḥbab, Ṛebbi yebɣa. Daymi i aɣ-d-iceggeɛ Sidna Ɛisa iwakken ad aɣ-ifru yid-s s lefdi i isellek ɣef ddnubat n wid irkul ara t-iqablen. Yenna-d Sidna Ɛisa, aṭas tmezduɣin i yellan deg uxxam n Baba. Aql-iyi tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan. Ma ruḥeɣ, heggaɣ-awen amkan, ad uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken anida ara iliɣ ula d kunwi ad tilim dinna. Llant leḥwayeǧ tijdidin ur iḥemmel ara bunadem. Iḥemmel ayen i yennum. Ittaṭṭaf deg leɛwayed n lejdud-is, ittkel ɣef ddin i as-iseḥfeḍ baba-s. Lameɛna, tikwal, ilzem-as i bunadem-nni ad imeyyez ddeɛwat merra, ad ifhem ma axemmem n lejdud-is d axemmem n Ṛebbi. Ma iberdan n lejdud-is d iberdan n Ṛebbi. Saɛa saɛa, leɛwayed ttemcabin ɣer wayen i aɣ-yumer Ṛebbi, lameɛna, ma ur nesɛi ara tazmert ad netbeɛ lqanun n Ṛebbi s lekmal, ilzem-aɣ ad nmeyyez ulawen-nneɣ, ad nẓer acuɣef. D ddnub i aɣ-iḥermen. Ittwakteb Sidna Ɛisa-nneɣ, ittuselmen f ddemma n ddnub-nneɣ, yeḥya-d, iwakken ara nettwaḥseb d iḥeqqiyen. S nneɛma ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekka ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi. Mačči s lefɛul, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Yenna-d Bulus, tudert ay ddreɣ tura di lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s n Ṛebbi i yi-iḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. A leḥbab, tzemrem ad tebdum aseggas-agi ajdid s timerǧiwt d tazmert tajdiṭ. Ad tafem lefṛaḥ ajdid d lehna ikemlen, ma tqeblem tudert tajdiṭ sɣur Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa. Mebruk aseggas ajdid.